Anai kâo ngă clip quay sang adơi ayŏng. Clip quay hnam đe ñang ôh. Ră anai brô gah Ia Mâo, anai sang Kanh. Dŏ gah Ia Mâo anai. Biă anŭn yơh ră ruai. Anai sang dua Kanh anai. Khu bên này toàn là gỗ chắc không nha mọi người. Toàn là cây gỗ giá trị hết á. Bên đất nhà của thằng em này. Gah anŏ anai sang gah brô anai tơlơi yua sar soh. Kơ yua giá trị soh. Adơ̆ng găn ƀă sang hoành yơh. Tơl hnam anai ôh, tơlơi lŏng kơdăk hŏ đĕk. Cao su. Bên này là đường quốc lộ 19. Từ Kon Tum, huyện Chư Păh, ngã ba Trà Vinh chạy xuống đây. Đường tắt đi vào An Khê. Anai sang huă. Ê, nao tôm ê. Anai lăn anai đĭ nao sang Ngeo anai. Ê, Ngeo dŏ hơgrĕnh pơ adih. Anai sang huă Krasê. Gah Ia Mâo anai sang dŏ lu ƀơi. Anai sang Pum anai. Dih sang Huơk kơ dih. Anai đĭ nao sang Jeng anai. Anai sang Jeng. Xe mă kơi ñu anai. Anai ñu rong čim anai. Anai kơ hơi ngă pra sang gŏ ñu anai dong. Thợ Yuan ta ngă. Đây là nhà của ông Anh. ngă Tết. Pla arăng ngă Tết soh. Này là hết hoa rồi, còn ít hoa rồi. Hồi hôm Tết nó ra bông nhiều lắm, đẹp lắm mọi người ạ. Giờ vẫn còn bông. Anai sang Hoành anai. Anai kơ anai sang Kai anai. Anai gah dih anai sang wa Huĭt dih, gah dih lăn anai. Ơ, chị ơi. Anai chị La. Kơ yua tui hmâo ta ƀô̆ pla yua ngŏ soh. Ti pla man yơh. Anai rŏng sang Kai anai. Anai, ñan kơsu ñu anai. Krăp anai. Anai ngă khua adai ñu anai. Khua sang adai ñu. Tết. Anai sang Kai anai. Anai gơi ñu anai, anai sang wa Thê anai, wa Ô̆, sang wa Ô̆ anai. Anai sang wa Ô̆ anai. Anai rŏng dih sang ơi ñu dih. Gơi dŏ ñu Kai. Anai gơi dŏ ñu anai. Phun boh mit Kai anai. Anai sang wa Huĭt. Sang wa Huĭt kơ anai. Anai lĕ gơi ƀơr ia mâo anai. Anai phun kram anai. Anai ƀơr ia mâo anai. Pơ dih. Anai sang wa Thê anai. Sang wa Thê anai. Anai sang kơ vô anai. Anai, wa Ô̆ sang jih anai. Anŏ anai, anai, sang wô anai. Wô đih anŭn anai. Anai, yă, đa sang grê ñu đa, ngăl. Anai. Yă giăng đa sang grê ñu anai. Ñăp, ñăp, ñăp ƀơ̆ng hơget anai. Taha ƀai. Anai rŏng ñu anai. Anai sang bếp ñu anai, sang gŏ ñu anai. Tơi rŏng. Anai sang ơi ñu anai. Ơ, ƀă. Ih năng tơnah ih anai, anai. Anai kơ rŏng anai kơ ñu pla ƀơi hăm phun kơ yô yôi. Ƀơi kơ ñu ƀuč kiăng wai anai dŏ anai pla yô yôi sa anai. Anai yô yôi anai. Ơ, rơ̆p dih anai yô yôi. Ƀôn sar anai. Lŏng kơdrăk. Tiếng phổ thông nói là cây trắc. Anai sau nhà trồng cây dổi.